kha kuphurni hamjakmung bo yapharo. Tini norokni bwskango ang kok sai manna bagwi tei puilano hambai rwo. Daiso achukjak chini khachuksa MP ani phayung Reboti babuno tei daiso achukjak Vice President Madhusudan babuno tei General Secretary Abhijit Debbarma tei joto daiso achukjak tei bwskango achukjak chini agini kwcham MLA tei bwskango achukjak uroni zonal chairman tei joto uroni assistant professor phwrwngnwi tei swrwngnai swrwngnaijwkrok college ni borokno belai belai hambai. Tini chwng mwtwi khai manjakmani bagwi tini politics bai khai joto kisu sombhob ya, norokni non politics, non organization bising twi khaiwi tini chwng bubagra bai thangjagwi norok o jaga achuk rwima bagwi norokno belai belai hambai. Karon norokno bising twi joto kisu khaimano. Politics bising joto kisu khaimaya. Norok chwngno thansa jagao achugwi rikha. Thaising chini Reboti babu ji saka. Buini bosongo chani tiffin boithok phano hino. Cha boithok phano hino. Ngai chini bosongo chwng cha nungya phano chwng bangwi boithok phano hinlai chwng achuklai kok salai mano. Chini dophano bwtwi khe chini agugwi mano. Chini dopha tangwi agugwi maya tongo. Buini dopha agugwi thangkha, chini dopha borok kwchai tongo. Chwng norokni bising twi khai. Norok wngkha chini o dophani jotoni sai, jotoni sai kuchuk sakao norok kajak. Jotoni sai ringjak borok norok. Chwng minister mano kintu chwng joto jinis siya. Norok chwngno guideline ridi. Chini dopha tamo khaina nangnai. Chini dopha bwtwi agugwina nangnai. Norok chwngno guideline ridi. Chwng joto jaga siya phano mano. Kintu norok chini dophani belai nangkukmani jaga norok achukjak. Belai nangkukmani jaga achukjak. Buini dopharok onek agugwi thangjak. Chini dopharok chwng borok kwchai tongo. Chwng tabuk ministry o tongo, Reboti babu tongo Delhi o, norok phaidi, suggestion ridi chwngno, chini dophani bagwi chwng tamo khaina nangnai. Norok phaidi, chwng bai malai phaidi, chwng bai achuk phaidi, chwng norokni logi tongo. Chini dophani logi tongo chwng. Chwng thansa khaiwi, bubagrani yak bising twi khaiwi, chwngno bo chwngbo naiyo thansa, bubagrani bo thansa, bubagra bo chini borok dophano teibo agugwi twlangna naio, chwngbo agugwi twlangna naio. Chwng thansa khe samung tangnai chini dophano agugwi nai. Chini dopha buini baksa agugwi nai ang tongo tabukbo. Chwng saimano chwng nugo. Aswk besa chwng thango. Chwng politics khainano chwng thango. Chini dopharok machaya, manungya, nok kwrwi, twi kwrwi, huk kwrwi. Abo bo tongo, mokolni muktwi kwlaiyo chwng. Abo bo tongo. Chwng norokni bisingtwi sa, norok chwngno sahajyo ridi. Norok chwngno phan ridi. Chini dophani bagwi norok chwngno samung ma tangnai. Chwngbo samung tangnai, norokbo samung tangnai. Thinangni cherairok, tabuk chini jara college pori tongnairok, borok phano ang kwchango. Norok chini thinangni bobisot. Norok se chini agami dini bobisot. Chini dopha tabuk, bishes khe chini cherairok, ani bwsani bwsa bwtwini kokbo sao norok bisingo. Hamya digilo thangwi tongkha. O dophano bahai khe mwthang laisinai. Belai chaya digi thang tongkha. To borma hai thwi tongkha chini cherairok, sikla cherairok. Mono se ma kasulainai. Mono se ma agok lainai, yak bai yak laiwi chwng samung ma tanglainai. Chini cherairok, chini bwsa bwtwirok, chini next generation je kaham Madam rokno mano wngna moi sokni sai mansu. Mwswk kaisa rok drugs addicted wng tongkha. Chwlani logi logi bwrwi bwsarok bo ang sohor rogo nugo, town rogo nugo. Kephek bai kobori tongma ta. Ang to chongmani chwla bwsarok simi se drugs nana hinwi. Kintu moni logi bwrwi bwsarok bo nai tongo. Mono chwng ma kasunani. Norokni bising twi khe. Norok phaidi, chwngno suggestion ridi, chini dophani bagwi chwng tamo khaina nangnai, school by school o tamo khaina nangnai, bo college o tamo khaina nangnai, bo professor Dharmanagar o 10 bosor romwi achugwi tong, transfer jakha, bo professor yango Belonia transfer jakha, bo swk bai malai phaidi. Chwng joto solution khainai. Onek 10 bosor, 15 bosor punishment rijak bo tongo. Chwng sai mano punishment rijak tongo. Chwng bono nainai. Chwng nokni bagwi ja khainani chwng khainai chini dophani bagwi. Sudo norok chwngno tini belai belai norokno tangwi hambai rimai phunukha. Tini kuno dino chini khai chwng Maharaj bai tini achuklai tonglai tongo. Norok bising tei sima achugwi rikha, tei sima sujuk rikha. Norok belai belai norok hambai. Karon chini Maharaj hwnwi chini dophani bagwi bini sak hamya phano to chini dophani bagwi bo onek je khai mansa khai tongnai sao bo. Chwng bono chini dophani bagwi chwng khainani bagwi. Bo bai chwng bai jodi yak romna phaikha, pasa yakno yasing bai phai mano, dosa yasing bai tei phai maya. Chwng joto bo bai chwng thansa wngnai, chwngno kebo uklogo usuk nangla. Aboni bagwi no norokno belai belai hambai, karon Maharaj bai chwngno achugwi kaisa table achugwi ma bagwi chwng kok salainai, ang aboni jora chini bwsa bwtwi rokni bagwi, chini cherai chwrai rokni bagwi chwng ano khoroksa cherai phone khaio. Sir, chini scholarship phoro phaino phungo hamnai. Ini ang choba si khainai. Ani scholarship ni bagwi choba da khainai nangba. Tei kubuni bagwi choba khainai, scholarship ni bagwi choba khainai nangya. Ang join saka, ani choba khainai khani khainai, double khainai, teibo khainai hwnwi. Scholarship ni bagwi choba khainai nangya. Scholarship already processing tongo. SC corporation ni double scholarship maya. Ano se bo sao je sa choba khainai. O scholarship ni bagwi kuno choba khainai nango. Hwnba chwng tamni bagwi oro aswk tongkha sa? Tamni bagwi aswk tongkha sa oro jaga? Kaisa student ani bwsa bwtwini bwsani soman wngna, bo sao sir scholarship ni choba se khaisa nai. Ang sa choba ta se khaina ba. Choba tai kubuni bagwi choba khai. Jata khaina nangmani no choba khainai se. Hwnba scholarship ni bagwi rok choba khaina nangya. Nongni je student ni bagwi je kuno norok nukha hostel nogo Umakanta wngthung, Borjui wngthung, Jompui wngthung, Takarjala wngthung, sara Tripura rajyo. Kuno muitu ano saimaya ko. Ang prothom thangwi naio, khitai nok se thangwi naio. Sotwi nok se thangwi naio. Thik da tong, thik da tong hwnwi. Onek jaga bwrwi class 11, 12 porimani jaga. Doga kwrwi. Bo bahai khe bo jaga khitai nogo thangmana. Bahai khe sotwi nogo bo thangmana. 12 porikhe bwrwi sikla thango. 1, 2 porikhe bo aisa doga kwrwi phano bo thangwi mano, thangwi thangwi mano. Kintu 11, 12 porinai bahai khe khaimana. Ang logi logi no. Je kuno hostel thangmani logi logi ang purani action khaio. Order rio. Sapta kaisa ek mas bisingo khai mari nai hinwi. Khai bo rio. Hor diboro montri hai thangkha bui sai manai hinwi. Ani PG duijon no twlangwi ang nije scooter chalogwi Umakanta Borjui nogo thangkha, naina nukgwi. Karon TSR bai gari bai thangkhe bo minister phainani saimani bo sakangmani elak wngnai. PG rokno aswk din thango, tarpore ang nije bike scooty chalogwi ang thangwi nai. Horni mogo 10ta 11ta se thango. Check khaina bagwi. Ani dophani bwtwi khai borok kwchai tong. Bo jaga ang wngmaya. Chini dopha borok kwchai tongkha, buini dopha agugwi thang tongo, chini dopha tangwi agugwi maya. Oro naitani bagwi se. Aboni bagwino norokno jara tini professor, chini bwsa bwtwi rokno. bwtwi hai kaiwi agami dinni borokno chwng kaham khaiwi borokni je porasona khaimani teibo kaham khaiwi chini dophano borok tei mwkhang kwchang khaiwi rwna bagwi norokni bisingtwi khaiwi norok sorkarno ma chubanai, chini dophano ma chubanai, chwngno ma chubanai. Tei ang bisi kok saglak, bubagrano belai belai hambai rw tini uda phai manjak phaina bagwi. Tei urono jotono khulumbaikha, jotono kaham tongdi, jotono susto tongdi, jotoni nok nukhungono santi tongthung, Iswar jotoni nok nukhungono hamari rwthung. Hambai.